Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars i djaweps di ocho or pa nuebe or di anochi na Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via di mfk.cw. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Asina ei, asina ei. Nos tin un joker den studionan awor aki. Pueblo di Kòrsou, un felis anochi. Nan a bota e stopwatch pa mi kaba. Nan di ku mi, nan no ta, si, si algu pasa te Apple iPad ta kue un sekonda. Ha? Pueblo di Kòrsou, un felis anochi. Danki un bia mas pa permití nos drenta den boso kas, den boso hogar, eh, huntu ku bosan famia, eh, òf nos ta keiru awor aki huntu ku bosan den bosan outo riba nos eh, kareteranan di Kòrsou, eh, òf nos ta den Bo kuna di trabou kaminda bo radio ta sintonisando Radio Mas 99.7 FM. P'esnan ku ta sigui nos via di e rutanan visual, manera semper ta e kustumber gerritschotte.com, bo ta bai bandi Monique Koeyersferida su nòmber, bo ta haña MFK TV, bo ta klik riba dje i bo ta wak nos live for di nos studionan, òf bo ta bai na mfk.cw i bo ta bai na MFK TV. I bo ta wak nos. Bo no ta skucha nos solamente, pero bo ta wak nos riba e ruta audiovisual. Anto esaki ta live na e momentonan aki. Awe bo san por a weta e programa di djamars ku a wòrdu di upload riba nos kanal di YouTube. Anto esei ta repetishon. Awor aki nos ta live atrobe den e orario kustumbrá di ocho or pa nuebe or di anochi. Um, sorry pa e um, par di minuutnan laat, ta tin un conferencia ei ku nos ta tin ku laga terminá pa nos por a bai live. I nos tin un par di mensahe promé ku nos kuminsá ku e tema awe. Awe nos a sigui ku lokual nos a papia di dje dja mars ei, integridat den polítika. Um, Pero promé ku nos drenta den e tema djawe, nos ke yama nos kolega Gilmar, kariñosamente yamá Pek Pisas, ku a pèrdè un tanchi i ku obviamente nos ta huntu kuné den e momento difísilnan ku henter e famia di Gilmar Pek Pisas a pèrdè nan tanta, nan ruman, nan wela, Tur lokual e tanchi aki ta nifiká pa famia Pisas, nos mas sentido pésame di parti di mi tambe Cesely. Sòri pa nos ousensia meimei di tur lokual ta akontesiendo rondó di nos. Nos un tiki òf ku e skema di diferente otro temanan ku den e kaso aki por ehèmpel ta esun ku ta toka na bo i nos presensia na momentonan difísil. Pero for di aki den e programa di Movimento Futuro Kòrsou, Un Mihó Kòrsou ta posibel. Pek nos ta sostené bo i mi ta spera ku nos tur ta realisá ku tanchi ta den man, den brasanan di Señor den e momentonan aki. Awor aki bo tin un angel mas den shelu ta vigilá i ta kuida tambe bo lomba den tur e tareanan bunita ku bo a bin ta hasi den e área di Bandabou i en general tambe pa pueblo di Kòrsou. I na henter e famia tambe di Pek Pisas nos sosten moral, nos kombibensia ku e pèrdida aki di boso ser kerido. Tambe awe mi ta kere pueblo di Kòrsou tur tambe ku Justin Penso Tambe un hoben di apenas dieskuater aña, luchando mas di ocho aña ku un un kanser i ku resientemente, no nèt ora nos tabata den pleno kaso babel den korte, mi ta kere den plataforma sosial, medionan sosial, esaki a yega tambe na un pik kaminda ku awe hopi hende ta konsiente, pero tambe na tur e pashèntnan ku por ta no tin un un hype na e momentonan aki riba social media. over di nan situashon. Monique ku tambe ta bèk ayanan na Hulanda pa atendé su situashon di su salud. Justin Penso i otronan ku por ta nos no sa di nombra nan na nòmber i fam, pero nos ke yama en todo kaso invoká tambe nos mihó deseonan i rekuperashon. Anto yama e milager ku nos tur ta warda yega i toka i nos tur sa ku ta nos bon Dios t'e úniko lokual nos komo ser humano den e mundu aki no por, e si por. E milager ei e por lag'é tuma lugá. I nos tin un amigu, un mentor tambe di mi persona ku hopi aña pasá tabata den un situashon similar i el a konta nos aña pasá su testimonio ku e tabata riba kama ku kanser terminal, apenas 44 kilo di peso, el a bai den koma. Práktikamente su kasá, su famianan, su yunan a hasi tur kos kaba pa trámitenan di su entiero i awe e ta na bida ainda pa konta su testimonio i pa sigui laborá den kuadro di bienestar di otronan. Esaki ta Ramfis Skolfen, un hòmber ku ta bai bin entre Kòrsou i Aruba hopi. Anto ku tambe a pasa den momentonan difísil i ku nos a komprendé ku ayera spesialmente tabata na Kòrsou pa a hasi un orashon ku mama i tata i tambe Justin Penso pa e situashon ku nan ta pasando den dje. I nos ta kombibí ku tur esnan ku ta pasando den momentonan difísil aki i no tin nada mas ku nos no ta deseá ku E milager ei sosodé den kalke situashon ku abo òf un famia di bo, un ruman, un primu, un tata, un mama, ta pasando na e momentunan aki. Anto ku Dios obra, Dios para den i hasi e milager ei pa boso ser kerí kura. I kuminsando ku e petishon aki nos ke drenta mesora den e orashon di lider ku nos a bin ta kompartí ku boso for di e programa number un, Kòrsou moviendo di kaos pa un ambiente di komunidat. Pasobra e pais aki ta den un kaos, un kaos na tur nivel i nos tin ku move den direkshon di un ambiente di komunidat. Pero tin un kos hopi importante ku nos tur tin ku hasi, nos tin ku realisá nos mes ku pa nos kombibí den e pais aki nos tin ku realisá ku tin ora nos no tin rason. Anto ora nos tin rason nos tin ku resa asta p'esun ku no ta komprendé nos pa hasi pa e por kapta lokual nos ta trata di transmití. Anto esaki ta konta pa tur hende, pero ta konta sigur p'esun ku tin ku liderá bo pais den e direkshon próspero ku nos tur ke pa e pais aki bai. I p'esei nos ta kuminsá ku e orashon aki promé ku nos drenta den e tema djawe. Dios, ora mi no tin rason, hasi ku mi por kambia. Ora mi sí tin rason, hasi ku ta fásil pa otronan biba ku mi. P'esei mes, mi Dios, duna mi forsa, di manera ku e influensha di mi ehèmpel por sobrepasá ampliamente e outoridat i poder di mi posishon den polítika. Danki, Señor. Pueblo, esaki ta un orashon ku mi ta hasi, mi ta kompartí ku bo, pasobra mas i mas Bo tendele, bo praktikele, mas i mas nos tur ta sabi di duna otro rason, aseptá, perdoná, permití wòrdu pordoná i laga e influensha di kada un di nos den su mihó estado prevalesé. Hopi diskushon, hopi konflikto, Pero hopi bia ta pasobra nos niun no ta baha kabes pa atmití por ta ku e otro tin rason I por ta bo punto di bista ku bo tabata tin, obviamente bo no tin rason. Òf por ta ora ku fervor bo kier sa ku bo tin rason, bo pidi nos Tata Selestial pa hasi ku bo por kambia. I esei ta mi petishon, e ta un orashon fuerte, e ta un orashon ku tin un influensha hopi grandi pa nos por resolvé hopi dje problemanan ku ta surgi pasobra nos tur ta para firme pa prinsipio duru ku nos tin rason. To otro banda no. Mi ta pidi nat lo kontrali. Dios, ora mi no tin rason, hasi ku mi por kambia. Anto ora mi tin rason, hasi ku abo ta fásil pa bo por biba ku mi pa komprondé mi. Esei ta e orashon. I mi ta share kada programa ku ami ta ei presente, mi ta share ku bo i poko poko lo bo tende kada un di esnan ku ta laborá representando abo mi pueblo di parti Movemento Futuro Kòrsou tambe lo kuminsá papia e mesun idioma. Ora pa ora nan no tin rason hasi ku nan por kambia. Ta ora nan tin rason hasi ku ta fásil pa abo por biba kuné i komprondé pek pisas for di su punto di salida ora e tin rason. Pero ora e no tin rason, hasi ku e por kambia. Mesun kos pa Jacinta, mesun kos pa Amerigo, mesun kos pa Cetrey van Eijndoorn, un parlamentario nobo, mesun kos pa Monique Koeyers-Velida, mesun kos pa Rutney, mesun kos pa tur esnan ku awe, mesun kos pa Jeff, kada un di nos, mesun kos pa Ramsay, mesun kos pa Chris, GB, nos tur, Bradley, awoy. E no tin rason. Fe promé bia ke señor a yama e mester a bis'é number di telefon di Texas la paria. Ta esei e mester a hasi. Saludo pa Bradley Valks. Oh no, e tin rason tòg, e señor a brua, el a kere la yama Texas. E tin hamber, yud'é, yud'é. Shownan, legria mei mei di tur kos tòg semper ta hasi ku un kabei blanku ménos ta sali. Ha? O no, Jeff? Gobierno moviendo di un pais den caos den direccion di un pais den un ambiente di comunidad. Anto esaki programa number 11 parti 2 pasobra djamarse nos no a caba e programa y nos ta continua awe tin dos scenario den e pais aki ku nos tin ku evaluá si nos ta sigui pretendé ku nos ta sigui implementá. Anto mayoria bia semper den tur kaos hende ta skohe e palabra ban reorganisá e pais. Sorry shownan. Reorganisashon ta trese ku nos ta bolbe den kaos. Masha simpel. Pasobra ora bo ta biba den un pais fake, un komunidat fake, kaminda bo ta evitá konflikto, bo ta pretendé ku tin pas, logá esaki ta un pas falsu, òf bo ta papia di mentiranan blanku, white lies, òf bo ta pretendé ku bo ta sigui bisti bo maskarada i e bèrdatnan no ta wòrdu papiá. Kaos, konflikto i lucha den e konflikto pa motibu di diferenshanan ku ta surgi i e no transparensha ku nos ta bibando den dje, lo buta ku semper gobièrnunan ku bini pa reorganisá e pais lo trese kuater tipo di hende dilanti. Unu, hende pa feks kos. Dos, Hende pa bende ku lokual ta wòrdu hasí pa fix ta bezig ta kombertí den un resultado positivo. Tres, diktadornan ku ta bin imponé pas fiktisio. Anto kuater, hendenan ku ta bin kontrolá, controlersnan ku ta bin kontrolá kon e outcome ta. Anto kaminda hopi bia e prensa nashonal ta yuda pa bende e resultado fiktisio ku realmente no a wòrdu lográ. Esaki ta reorganisashon. Ante Kòke sosodé e último 40 luna? Ha? Mi ta robes? Analisá no. Kiko a sosodé den e último 40 lunanan? Nan a bin bisa bo ku Schott a krea un debe nashonal inmenso. Logá Schott a lag'el na intakto na 1667 miyon florin. Debe nashonal tabata ta. Mi no a fia niun florin. Ma bai lag'é na 1667. Nan a trese un fixer pa fix tur problema. Nan a yam'ele José Jardim, e mihó minister di finansas ku Kòrsou oy den su bida lo konosé. El a bai den Renaissance, nan a hür salanan di konferensha, nan a lòk nan mes ku sektor privá, ku sindikatonan, anto nan a ban bende awor ku Schott a laga un debe di 700 miyon florin. No ta bèrdat. Pasobra e debenan aki no tabata ta un défisit di 700 mion, e tabata ta apénas 35.4 mion florin. Pero atrobe, nan a bin tambe ku bendedó, sellers, hende pa bende pa kombertí bo manera di pensa den direkshon di lokual e fixer a bin bisa bo. Anto tres a surgi un diktador, un hende ku a bin imponé bo ku tin pas den e pais. Uhum, Ivar Asjes. El a surgi, anto el a bisa bo ku nos ta bibando den un pais di pas. Anto kuater, nan a bin ku e kontroladó, esun pa kontrolá e outcome di tur lokual tabata wòrdu tumá komo medida. Anto medionan di prensa tambe a yuda den esaki e último 40 lunanan ku a pasa. Kiko nos mester realmente? Nos tin un bashí den e pais ku ta buta ku nos ta biba dje forma aki, anto ku tin un kaos den tur sektor, sosial, enseñansa, edukashon, dus, ekonómikamente, finansieramente, den hustisia. Magina bo, nos a traha un prizòn pa mucha. Un muraya di ocho dies meter haltu. Bo sa kino nos a bisa, bo sa kiko nos ta bisando nos mes ku e murayanan aki di ocho dies meter haltu? Ku ni e hóben di 12, 13, 14 aña nos no sa kon reform'el. Anto nos tin ku ser'é den un prizòn pa mucha ku murayanan p'e no hui. E bashinan ku nos tin den nos pais, mi ta bolbe ripití pa di tantísimo bia, anto esaki ta un refleho na programa number un. Pa bo komprondé, si bo no a si bo no a skucha mi den e último tres luna i meinan aki, pa bo komprondé di unda programa number 11 awe ta nase. Pa nos no bolbe reorganisá e pais aki den ningun sektor, den ningun aspekto, nos tin ku hasi kuater stap. Nan ta simpel, pero nan ta elemental. Tur bashí ku nos tin den e pais, nos lo tin ku kuminsá ku stap number un. Un konfeshon públiko ku nos a peka. Ta bolbe ripití, un konfeshon públiko ku nos a peka. Dos, nos tin ku introdusí kaliber moral. Anto mi no ta papiando di religion. No, mi no ta papiando di religion. Mi ta papiando di e kaliber di bo moralidat. Ku bo tine haltu pa bo kaliber di moralidat ku abo ta biba konforme di dje. Anto tres, liberashon ku saniashon outomátikamente ta kuminsá den e pais aki. Pa kuater, nos yega na e punto final ku mi ta deklará e Gerrit di ayera morto. To abo tin ku hasi mesun kos. Bo tin ku deklará, konfesá. Por ta no públikamente manera ami komo lider den e pais lo tin ku hasiel, pero abo por ta ku bo famia den e ámbito di bo trabou, di bo seno di trabou, komo e manager, e supervisor ku bo ta dilanti bo trahadornan, komo doño di empresa ku bo ta dilanti bo trahadornan. Públikamente, konfesá bo fayonan. Dos, rekurí i implementá e kaliber moral. I tres, e liberashon i saneashon lo kuminsá outomátikamente. Anto deklará finalmente e abo di ayera morto. Pasobra e komunidat aki por kambia di kaos drenta den un ambiente di komunidat solamente na momento ku tin hendenan ku e modelo di humildat ehemplar. Hendenan ku ta kla pa share e infelisidat di otronan, bo ta kla pa skucha nan. Bo ta gentil i bo ta refutá di hasi otro hende daño. Bo tin hamber pa hustisia. Bo ta kla pa share ku otro. Bo ta depositá den bidanan di otro. Bo ta krea brùg i sembra pas. No fiktisio si, no fake, real. I bo ta bo ta komprometé i bo ta kla pa sakrifiká. Esaki ta e modelo di e polítiko, mandatario, parlamentario ku MFK lo presentá riba e lista elektoral pa 30 di sèptèmber 2016 awor òf mas trempan. Pasobra nos no ta ekskluí ku elekshon por tuma asta lugá mas trempan ku 30 di sèptèmber 2016 awor. Ante esaki ta trese nos na e sinku puntonan ku nos a papia den e kuadro di integridat den polítika. Miedu pa Dios, òf ku otro palabra, rèspèt pa Dios, pasobra ora bo tin miedu di Dios, ta pasobra bo ta biba ku un rèspèt haltu den direkshon di nos Tata Selestial. Dos, honestidat moral. Tres, honrades total. Kuater, ekselensha. Anto sinku, un kurason pa sirbi otro. E sinku kualidatnan aki, e sinku pilarnan aki, tin lidernan, presidentenan di pais ku ta kambiando nan pais danki na e sinku pilarnan aki ku nan ta implementá den nan manera di biba i goberná nan pais. Anto, djamarsin nos a toka pilar number un, temor pa Dios. Awe nos ta bai papia di pilar number dos, honestidat. Anto p'esei e ta trese mi na un tema ku mi ke toka ku bo awe nochi. E ta un proseso di honestidat ku nos tin den nos struktura di nos organisashon. Pueblo di Kòrsou, skucha bon. Fundashon Gerrit Schotte, ku ta organisá e fundraisingnan, den aña 2013, kabamentu di 2013, nos a kuminsá ku e promé outo. Anto, awor mi ta kòrda, na mi djis anunsiá bo ku e pikòp pa dia 31 di mart aki ya kaba ta den pleno benta, e benta kuminsá. Anto na mi kue un ratu, mi tin un lista, mi no tine mi dilanti pero mi ta kue un ratu pa asina mi por pasa tras di kada un di e famianan ku nos a hasi kontentu. Nos ta bai ku un pousa chikitu, skucha e pick-up i e premio number dos i premio number tres ku ya kaba ta disponibel pa abo por partisipá pa dia 31 di mart aki. Skucha un ratu. Ta un ganador ta kontinuá den 2016. E bia aki ta un pick-up dòbel kabin, modèl Wengel number sinku di e trein viktorioso ku ta duna abo e oportunidat di ta un ganador ta kontinuá den 2016. E bia aki ta un pick-up dòbel kabin, modèl Wengel number sinku di aña 2016. Naturalmente bo organisashon Fundashon Gerrit Schotte i MFK ta hasi esaki posibel pa bo. Di dos premio ta 10,000 florin cash i di tres premio 5,000 florin cash. 31 di mart den e trein di Victoria bo mester ta pa bo gana bo pick-up dòbel kabin. 10,000 òf 5,000 florin kèsh. No lubidá, tur esaki pa seis florin so so. Ban subi den e trein chuku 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 tut tut pa bo gana pick-up i tambe plaka kèsh. Ban den e trein ku MFK, subi, subi, subi pa bo ta un ganador! Buska bo lòt, semper na sede di MFK. Asina mes. E lokual ku nos ta bibando den dje n'e momentonan aki ta sorteo pa e di diestres outo. Pero ta diesun outo a bai. Diesun. Drecha mi volume aki nan, Chris. 11 auto bai. E pick-up ta e di 13 auto. Pero kiko pasa ku e di 12 auto? Ha Jeff, kiko pasa ku e di 12 auto? Ken a gané? Mi tin e lista mi dilanti. Nos a kuminsá na 2013. Famia Plantain a gana e Hyundai Elantra. Bo ta kòrda esei? Tabata e promé outo, pueblo. Despues e Hyundai Accent, famia Costina a gana esaki. Esaki tabata sèptèmber 2014. Señora Imelda Jamalodin a gana e Hyundai Eon, 9 sèptèmber 2014. Kaya tabata kolmá, kolmá, akinan den Saliña. Mas di 7000 hende den Lindbergweg. Famia Kunst, 4 di december 2014, a gana e mini SUV M4. Famia Leito a gana e pick-up Wengel number 5, 29 di januari 2015. Famia Tilman, e Volex C30, 4 di april 2005. Famia Regales, aha, Fechi Regales, el a regala su yu, Daphne Regales, e mini SUV M4 blauw kla, ku el a gana 4 di april 2005. Famia Cecilia, ku a gana e mini SUV M4 27 di augustus 2015. Segun mi tabata esun blanku, eh? E blanku. Señor Silvio Mambi, un pensionado, ku a give up kaba i el a kere ku e lo pasa pa e otro mundu sin nunka gana algu grandi asina aki. El a gana e Haima S5 SUV Korakima. 11 di sèptèmber 2015. Señora Esseline Felipa, e Haima M3, e promé Haima M3, 3 di desèmber 2015. Anto finalmente, señora NG Tilman, ku a gana e Haima M3, 4 di febrüari 2016, último. Pero m'a kabi pasa bo e pick-up Wengel 2016, 5, E Wengel 5, 2016, ku ta hunga awor 31 di mart. E bukinan ta riba mesa, bo por pasa tur dia kumpra bo lòt te seis or di atardi, seis florin i bo ta den wega. Promé premio un pikòp, di dos premio 10,000 florin kèsh, di tres premio 5,000 florin kèsh. Pero kiko a pasa ku outo number 12? Ah, Jeff, kiko a pasa ku e outo, shownan? Ah? Shownan, pueblo di Kòrsou, e outo a keda aden. Anto ora e outo keda aden, nos ta bin ku algu nobo. Anto a yega e momento di anunsiá bo kiko ta e kos nobo. Kiko ta e kos nobo? Masha simpel. Nos no ta interesá den e Haima M3 di aña 2016, full ekipá, automatic, premio number un di e sorteo di 3 di december ku a keda den. P'e motibu aki, nos a bin ku un formula pa abo 8 di aprel awor gana e Haima M3 aki. Kiko bo tin ku hasi? Masha simpel. Bo ta yena bo nòmber, bo fam, Bo telefòn, bo e-mail adrès i bo ID. Anto bo ta submit. Anto bo ta haña un kupòn. E kupòn aki ku bo ta haña riba bo screen tras di bo computer, bo ta prente, bo ta bin tir'ele akinan na sede di MFK. Ki bo ta hasi ku e kupòn aki? Bo ta den wega. Pa for di e tómbola dia ocho di aprel 2016 awor djabièrnè nos saka un ganadó pa e outo Haima M3 2016 Shinichi di Star Motors Agencies ku a keda den. Hm? Tira un shot riba e kupòn, ha Jaf? Ki bo tin ku hasi? Kon bo tin ku hasiel? Masha simpel. Bo ta subi riba gerritschotte.com slash win anto bo ta yena bo informashon. That's it. Nada mas, nada menos. Mi ta bolbe ripití. Bo ta bai na www.gerritschotte.com. Bo a kohe un shot riba e kupon? Sí? Ok. gerritschotte.com slash win na ingles, gana, win, W-I-N. Anto bo ta yena e formulario. That's it. Nada mas, nada menos. Kiko ta pasa yori? Bo ta partisipá pa gana e Haima M3 kompletamente gratis, pueblo di Kòrsou. Mi ta ripitié pa di tres bia i na e momentonan aki si bo subi riba nos Facebook accountnan, facebook.com slash schottegerrit of facebook dot com slash Movimento Futuro Kòrsou, bo ta haña e instrukshonnan ku ta guia bo na e site kaminda bo ta bai, bo ta yena e formulario, bo ta submete i bo ta haña un kupòn, bo ta prente, ta kòrt'é esaki afó, bo ta bin tir'el den tómbola. Ora bo bini ku bo tir'el den tómbola, bo ta bin ku bo sédula, nos ta verifiká ku abo bo nòmber ta klòp ku bo number di sédula, anto bo ta den wega. Kla? Bo ta den wega. Anto dia ocho di aprel 2016 awor, abo por ta felis ganador di e Haima M3 2016. Dikon? Pasobra Fundashon Gerrit Schotte ta duna bek. Pueblo di Kòrsou, ba skucha kaba. Subi riba www.gerritschotte.com slash win i yena bo kupòn digital. I pakiko nos hasi esaki? Masha simpel. Pasobra hopi di bosnan a tira bosan lòtnan pèrdedó afó. A tuma nos un par di dia pa nos a identifiká ku es persona ku ta tin e lòt, e number en todo kaso, ku a sali den e sorteo di remate, no a paga su lòt den remate i no a partisipá den remate. Konsekuentemente e outo ki a keda den. Anto rei nos a disidí, pensando kon nos ta laga bo partisipá tòg den un chèns pa gana e Haima M3. Awor, mesun bon, nos por a keda ku e outo tambe, bendele pa un bon preis, anto depositá e sèn na Fundashon Gerrit Schotte i sigui hasi e tareanan, pero manera ta kustumber, e outonan aki a bin pa bai i nos ke pa un famia gana e outo aki. I di e forma aki, awe nos ta anunsiá, mi sa ku Cetrea a papia di dje siman pasá, pero awe nos ta splika bo ku lujos i detayes kon abo ta gana e outo aki dia ocho di aprel awor i bo no por pèrdè e oportunidat pasobra ta kompletamente gratis, mi ta bolbe ripití, kompletamente gratis i bo ta gana e Haima M3 aki. Ki bo tin ku hasi? Bo tin ku tin mas ku 18 aña, partisipá te mester biba na Kòrsou, e mester tin un pèrmit di estadia òf di trabou válido, partisipante mester ta mayor di edat, kada partisipante tin derecho riba un lòt, partisipante mester ta presente ora e sorteo tuma lugá pa reklamá su premio, kua premio? E outo. Anto finalmente mester yena tur informashon riba e voucher digital pa bo partisipashon ta válido. Kiko e informashon ta? Masha simpel. Nòmber, fam, telefon, e-mail adrès, sédula. Submit. Nos a hasiel e sistema fásil tambe, paso si den un kas ta un computer tin i bo tin ku submit pa tanchi, pa wela, pa opa, pa ruman, anto nan no tin e-mail adrès plus nan no tin computer, nos sistema ta verifiká e IP adrèsnan, nos sistema ta verifiká e e-mail adrèsnan ku e ta un e-mail eksistente, pero finalmente e ta permití bo, kon tal ku e ID ta diferente, anto e ID ta un ID válido, bo ta den wega. No tin ningun gastu, esaki ta kompletamente gratis, Fundashon Gerrit Schotte ta duna bèk. Yena bo kupòn online i bo ta den wega pa gana e outo Haima M3 di aña 2016. Djabièrnè ocho di aprel 2016 nos lo saka for di e tómbola un kupòn ganadó. Esaki ta nos manera di habri aña 2016. Ta tin e remate dia kuater di febrüari. Nos a konstatá finalmente ku e outo keda den i esaki ta nos manera di duna bèk. Great, no? E telefòn di bandanan pa nos broadcast tambe kupòn. Shownan, Pueblo di Kòrsou, Fundashon Gerrit Schotte ta duna bèk, ta nos manera di kompartí ku boso, anto e intenshon ta pa dja bièrnè ocho di aprel bosan ta presente pa asina bo tambe por enjoy e posibilidat ku bo a gana un Haima M3 nobo nobo di aña 2016. Pueblo di Kòrsou, den e próksimo dianan lo bo tende tambe e propagandanan ku ta sigui plama e informashon aki, pero awe si bo ta sintonisando Radio Mas 99.7 FM n'e momentonan aki, esei ke men ku bo tin informashon kayente kayente, el a kabi sali for di e kambernan di preparashon i ku finalmente awe nos a anunsiá na bosan kon nos ta laga bo partisipá pa gana e Haima M3 di aña 2016. Kòrda bon, bo a partisipá den e sorteo original, bo a partisipá den remate, bo no a gana e outo, bo a ranka lòtnan ku no a bira e numbernan ganadó, sinembargo nos ta duna bo tòg e último chèns i e biaha kompletamente grátis. Jeff, ki bo ta hasiendo? Registrando? Jeff a registrá kaba, shònan. Pueblo di Kòrsou, www.gerritschotte.com slash win. Mi ta bolbe ripitié, www.gerritschotte.com slash win. I nan bo ta bai yena bo nòmber, bo fam, bo telefòn, bo email adrès, bo ID. Kòrda ora bo bin tira e kupòn akinanan, bin ku bo sédula, paso nos personal ta match ku esaki ta klòp. Finalmente, tir'ele den tómbola. Si bo no ta komprendé eshonan, liñanan di MFK su kantor ta kuater seis un shete shete seis seis. Mañan oranan di kantor, bo por yama si bo no a komprendé. E tim ta kla prepará. Sí, nan ta yamando kaba, no? Sí, awor aki shonan kantor ta será. Kantor ta será mañan, mañan um, 26 di februari nos ta sigui. Ah, awe ta 25, mañan 26 di februari um, ta e promé dia ku bo por pasa tira tur kos enton. Kres ba yena kaba, no? Um, kres ku Jeff aki no ta perde pa gana. Nan a yena nan nan kos nan mi wak e database, wa wak kon dure database ta bayendo aki nan. Ah, www.gerritschotte.com. Wak aya yu. Kres ta wega. Ha? Wak na ya. Mencioné fam nan. No, no. Esta mencioné fam nan. Ede nan ta llenando nan. Sí. Nomber, fam, e-mail address, number di telefon y bo ID. Ora bo bin trece bo coupon, corra bin cu bo cédula, pa asina nos verifica. Esaki ta honestidad, shonan. Fundacion Gerrit Schotte, mi persona, Movimento Futuro Kòrsou, e outo keda den nos proseso. ta ku di un manera òf otro nos ta krea oportunidat, nos ta bai hopi bia den segundo buelta den un ronda di remate, pero te ainda nos no a inventá e tercer buelta kaminda nos ta bolbe rematá un remate, ku nos ta bai un sinkuenta, dus nos a bai na e proseso gratis. Fundashon Gerrit Schotte ta duna bek. Bo por gana e Haima M3 2016 kon simplemente partisipando. Kon bo ta partisipá? Subi www.gerritschotte.com slash win i gana bo outo Haima M3. Honestidat. Den Palabra di Dios ta pará, Los labios sinceros permanecen para siempre, pero la lengua mentirosa dura solo un instante. Proverbio 12, 19. Uhum. Hm? Lenganan mentiroso ta dura un momento. Bon weta ku mei mei di henter e show mediátiko di e fiskalnan ku por sierto tabata remarkabel ku e señora fiskal ku a hiba e kaso for di kuminsamentu no a papia djabièrnè. Nan a but'é sinta un banda. Aparentemente e show mediátiko di Ministerio Públiko no a funshoná. Pasobra Frente Civil, Ruben Suriel, ku nos ta investigando su bida awor aki, pa wak unda kua kas el a hipoteká pa e por a hiba e kampaña multimionario, anto si e no tin hipotek riba e kas ku e tin na Bottelier, obviamente ta pasobra ta otro hende a duna e sèn pa el a hiba kampaña kontra mi. Awor, nan ta bisa semper e mihó manera pa bo haña sa kon e kos a bai ta follow the money. Sigui e trail dje plaka. Anto bo ta haña sa ken a finansiá ken. Pero Frente Civil no ta un partido polítiko. Fas no ta un partido polítiko. Ta un grupo di hende ku ke tumba demokrasia. Nan a publiká un video ku nan a traha na aña 2012 anto nan a plam'é rònt. Parse ku e show mediátiko den korte no tabata sufisiente. Anto nan a haña lamentabel ku e gòlpi no ta duru sufisiente kontra Gerrit Schotte, Cezely, nos famianan, nos amigunan, ni tampoko nos Kòrsou. Nan no tin kunes. Nan no tin kunes si nan tin ku trapa pa nan logra lokual nan ke logra. Anto nan a bolbe saka un video bieu, un bieu, un di kuater aña pasá, di 2012. Nan a trael den temporada di kampaña. Pueblo, no ta nada nobo, e no ta hasi mi doló tampoko, e no ta molestiá mi, no lag'é molestiá abo tampoko. Delete erase. So ora bo delete den bo telefon, e ta bai pa bo trash can. Erase bo trash can tambe. Pasobra la lengua mentirosa dura solo un instante. E lenganan mentiroso ta dura solamente un instante. Locual ta perdura ta e labiosnan sincero cu ta permanece pa semper. Proverbio 12, 19. E versíkulo aki den Beibel ta ilustrá e importansha duradero dje palabra honestidat. Anto wak, ami ta bis'é ku forsa anto ku outoridat. Pero kiko mi ke bisa bo? Ku otronan ora nan ta papia anto e lenga ta lenga mentiroso, bo por sinti nan stèm ta trel ku e kos no ta honesto. Bo por rekonosé e mentira. Pero ainda asina, tòg den polítika esaki ta un di e kualidatnan mas deseá pa e lider polítiko, esun ku abo tin ku depositá bo konfiansa den dje. Dikon? Shonnan, si bo tende tur e pretendornan, hm, manera un ku tin awor aki ta papia di Kòrsou hustu, anto logá e ta bisa bo ku e ta kla tur dia di nobo pa hasi lo inhustu p'e bati su oponente, pueblo, honestidat no ta e karakter, e. pilar ku abo mester por sefta bo balansa kuné. Si e no tine, afgeschreven, e no ta konta, no depositá bo voto riba dje. Pero tampoko pa e otronan. Ku a bisa bo ku ekonomia lo krese na momento ku Schot a disparsé. 40 luna largu mintei, un tami ta goberná e pais. Pero kiko nos ta bibando na e momentonan aki? Un parálisis ekonómiko. Si un lider polítiko ta spera di por stür e rumbo di un pais, esei ta eksigí pa tur hende ku ta vòlge tin un konfiansa inkondishonal den su direkshon. Kualkier desepshon òf deshonestidat rápidamente lo por undermine, e lo por shake e fundeshi di efektividat di e lider ei. Anto, djamarse i m'a papia dje koki, el a sosodé na aña 2003 i 2004. Nos a wòrdu bisá ku marionètnan di Hulanda a ser un lider. Pero e na 2007 a disidí di forma gobièrnu ku nan. Na 2012 a pasa mesun kos. Un lider ku tabata ta kalumniá tur dia di nobo i tabata hasi na un manera chistoso, burla ku Cantinflas, Popeye, Lone Ranger, bo sa tur e personahenan kómiko ku no ta i no ta eksistí mas lo por revivá promé ku oy den su bida e forma un gobièrnu ku par òf ku e siamés, aha, e ochi siamés di Partido Par ku ta Alex Rosaria di Partido Pais. Deshonestidat, desepshon den un lider ta undermine, e ta shake e fundeshi di efektividat di e lider. Anto e pueblo ta haña un desepshon. Anto bo ta bandoná bo konfiansa den direkshon di e lider ei. Òf bo ta bandoná kompletamente bo konfiansa den e sistema polítiko, demokrátiko di un pais. Anto esaki simplemente pa falta di honestidat. Ta p'esei awe mi ta dediká tempu na pilar number dos pa bo komprondé ku e ta un di e kualidatnan sumamente importante ku mester tin den kada un di nos, pero sigur den lider ku tin ku guia bo pais. Akinan ta un de detaye chikitu ya kaba por provoká un nubia di desepshon rònt di e honestidat di e hende. Por ehèmpel, si ami Gerrit Schotte pa mi yega den gobièrnu mi a hasi un hende un promesa polítiko i sirkunstanshanan despues ta kousa ku mi mester kambia di opinion, pa e persona ei ami tabata ta deshonesto. Asta ora tin splikashon rasonabel pa mi kambio di opinion. Bo ta maginá bo ora un lider primintí un hende ku e ta bai tuma tal kartera, anto e ta bai hasi tal kos, anto e ta negoshá e gobièrnu, anto e ta laga juist e kartera bai pa e no tin no di kumpli ku lokual el a primintí. Pasobra esei ta lokual e polítikonan gusta hasi. Bo por haña bo ku asta nan ta bin haña bo tirá un banda, sin bida. Ta kosnan ku por pasa. Pasobra bo a primintí hende òf gruponan kosnan ku despues di esei ta bira peligroso, asta ku bo bida ta na peliger. Esei ta pasa ora bo mete, bo primintí, anto bo hasi den polítika kosnan ku na nos bot'é asina aki. Tin ora bo ta paga un preis karu. P'esei, lokual ta paga semper ta honestidat. I e honestidat ei, pueblo di Kòrsou, wak p'esun ku bo ta kere ta bon pa liderá bo pais, tin e kualidat aki den su manera di ta. Honestidat. Ante ta kana sam sam ku otro un pilar, honrades. Honrades i konfiabilidat ta e siguiente pilar. Den palabra di nos Tata Selestial e ta deskribí di e siguiente forma, Por eso, si ustedes no han sido honrados en el uso de las riquezas mundanas, quién las confiará las berdaderas? Esaki ta Lucas dieseis, diesun. Den gobièrnu, mi ministernan, mi staf kompleto, mi diferente bestuurnan den kompanianan di gobièrnu, mi klientenan i hopi otro mas mester tin konfiansa ku nos ta nos ta funkshoná di un forma honrado. Promé ku nan kuminsá konfia asuntunan balioso. Esaki no solamente mester wòrdu pruebá na esnan ku ta supos di konfia mi, no, na promé lugá tambe na nos Tata Selestial pa por prueba ku bo tin überhaupt honrades i ku esaki independientemente di kalke situashon òf sirkunstansha ku bo por haña bo den dje. Sorry, mi ta descontrola hoy, Jeff. Ta un cos e database haciendo kinanan. Ta un tras di otro, pueblo di Kòrsou ta subiendo riba gerritschotte dot com slash win pa participa den e ultimo 20 minuut. Ya caba nos ta na 120 cupon digital cu a drenta den e corto tempo aki. Esaki ta midiendo tambe un sintonia total di parti di Radio Mas 99.7. Awoi, uh, descuidando un tiki, um, con e koki ta bezig ta um, drei riba nos servernan, uh, ma descontrola, mi ta bolbe ripiti e parti di honradez. Pilar number 3, shonan, e koki ta kana sam sam den man ku honestidad. Honradez i konfiabilidat ta un pilar ku den Palabra di Dios ta deskribí di e siguiente forma, Si bo no tabata ta honrado den e uso di rikesanan mundano, ken ta bai konfia bo ku e kosnan berdadero den bida, e kosnan balioso den bida? Lukas dieseis, diesun. P'esei, Gobièrnu, ministernan, mi staf kompleto di gobernashon, mi diferente bestürnan di kompanianan di gobièrnu, klientenan i hopi otro mas. Bo mester tin konfiansa ku bo ta funshoná den honrades. Promé ku nan kuminsá konfia bo ku kosnan balioso. Anto esaki no solamente mester wòrdu pruebá na esnan ku ta supos di konfia bo, no. Na promé lugá, Dios tambe mester por tin prueba ku bo ta obra den honrades. Esaki independientemente di kalke situashon òf sirkunstansha. Pues, si mi ta pone gananshi personal riba un nivel mas haltu ku hende, e ora ei pakiko Dios lo permití e mesun hendenan di pueblo vota pa mi? Pueblo honrado, no? Honesto. Kana den honestidat. Djamarsa i nos a papia di e diagram di e kòmplòt tras di lèkmentu di dokumentonan atkerí ilegal. Bosan sa ku tur e seis hendenan na primer nivel, pasobra ku aki tin eerste graad, tweede graad, derde graad i ta yegando asta na vierde ku vijfde graad di hendenan involukrá den esaki. E ta yega te na Tweede Kamer na Hulanda. Dos parlamentario hulandes ku ta diki diki metí den e kòmplòt huntu ku Omayra Leeflang, Roland Orlando Croes, Nicolas Herder, editor di Knipselkrant, Paul Romein, doño di Knipselkrant, tambe Ke mas nos tin? Nos tin John Baselmans i nos tin tambe esunnan ku a bini di un forma òf otro ta benefisiá nan mes for di e konspirashon aki. Ku den e kaso aki ta e abogado Nardi Kram ku ta pretende di ta un journalist investigativo tambe. E tin komo idolo den su bida Amanpour di CNN, di e network di CNN. Aparentemente ke koroná su mes komo un Amanpour akinan den Reino Hulandes na momento ku e tumba Gerrit Schotte finalmente. Tur e seis hendenan aki a prosperá den bida. Nan a bai dilanti. Tin un di nan ta kore un Mercedes Benz nobo nobo ayanan na Hulanda. Anto e ta e ta e ta e ta broma kuné. Un outo di treshen mil euro. Pero akinan bo tin e parlamentario ta kore den un Mercedes Benz nobo nobo. El a sali di un Daihatsu Charade, di ripiente el a kumpra un Mercedes Benz di doshen mil euro. Tur e hendenan involukrá den e kòmplòt aki a prosperá den bida. I nos ta laga nan kada un pa Dios. Pero na final di dia, nan tur sa ku en todo kaso, e dos palabranan ku m'a dediká awe tempu na dje, Chris, nan no tine. Honestidat ku honrades no ta parti di nan vokabulario. Pueblo di Kòrsou, djamarsa awor, ocho or pa nuebe or di anochi otro siman, promé di mart, nos lo bai den profundidat di e temanan ku nos a bin ta mishi kuné for di djamarsa ei, djarason i rònt af programa number diesun. Anto nos ta bai papia di ekselensia. Anto nos ta bai papia di e kurason sirbidó. Kaminda nunka lo bo no haña Gerrit Schotten involukrá den un diagram di komplòt asina aki pa mi tumba bo demokrasia. Pueblo di Kòrsou, un bia mas manera nos a divulgá awe pa promé bia kon abo i kon Fundashon Gerrit Schotten ta duna abo bèk. Nos sa ku mayoria di bosan a tira bosan lòtnan pèrdedó afó kaba i nos a krea un plataforma pa abo por gana e Haima M3 2016 ku a keda aden. Yena bo kupòn online riba gerritschotten.com slash win, win di gana na ingles, ke men mi ta bolbe ripití, www.gerritschotten.com slash win i bo ta den wega pa gana e último outo Haima M3 di aña 2016 ku a keda den. Djabièrnè, ocho di aprel 2016, nos lo saka for di tómbola e kupòn ganadó. Ki bo tin ku hasi? Riba e wèpsait, yena bo nòmber, bo fam, telefon, e-mail adrès, bo ID, submit, i e sistema ta krea un kupòn digital pa bo. Bo ta prente, bo ta kòrt'é, bo ta bin kuné Saliña Lindbergweg, bo ta yena, bo ta, nos ta verifiká huntu ku bo ID, anto nos ta tira e kupòn aki den e tómbola. E kondishonnan pa apliká pa partisipá, yen'é i gan'é ta masha simpel. Bo mester ta un partisipante bibá na Kòrsou òf ku un pèrmit di estadia válido òf di trabou. Bo mester ta un partisipante mayor di edat, dus riba diesocho aña òf diesocho aña. Kada partisipante tin derecho riba un lòt. Partisipante mester ta presente ora e sorteo tuma lugá pa reklamá su premio dia ocho di aprel djabièrnè. Anto mester yena tur informashon riba e voucher digital pa bo partisipashon ta válido. Dus no lubidá bo email òf no lubidá bo telefon pasobra esei ta hasi e kupòn inválido. Si bo no tin un email, nos sistema ta permití ku bo por usa e email adrès di bo yu, di bo bisiña, en todo kaso bo nòmber ku bo ID tin ku match huntu ku bo number di telefon. Esaki ta e manera Pa dia 8 di april awor abo gana e Haima M3 2016 ku a keda den. Ku esaki nos ta yama un te awero te djaweps te djamars awor dia 1 di mart ku nos lo tei presente i kòrda bon e pick-up dòbel kabin ku e plaka cash ya ta disponibel bin ranka bo lòt bin kumpra bo lòt benta di esaki a kuminsá kaba i nos ta dispidí ku esaki nos ta yama bo un bia mas danki pa permití nos drenta den boso kas, den boso hogar, den boso outo òf den bosan seno di trabou kaminda bosan a sintonisá Radio Mas 99.7 FM. Un felis anochi. E trein viktorioso ku ta duna abo e oportunidat di ta un ganador ta kontinuá den 2016.